Hi vek ih caan ṭha caan sunglawi in petu kan Pathian hmaisa bik ah thangṭhat in um sin ko seh. Zumtu hmun le tin a umtu Khrih hmin in nan kut ka lo kai. Kei Lalbiaktluang ka si. Hi Thuthang Ṭha Tleu media ih tawlrelnak ruangah tuizing hi caan ah kei caan ka rak nei thei a si. An parah tampi ka lungawi a si ti kha hitawk hmun ihsin rak sim thei ka duh. Ei caan tam kan nei lo ruangah Pathian thu kan rel dingmi ah direct in kan feh ding ih, tui caan ih Pathian thu kan sim dingmi cu Rom a tumpi 1 a fate 16nak ih Paul in Pathian Thuthang Ṭha cu ka zahpit lo a timi thawn tuini ih kannih a ra nungtu a sim hnu ih kum 2000 zikte maw, kum 2000 leng lo maw, cutawk ih a umtu zumtu hrangah kannih lungput teh ziangvek a si ding timi thaw in himi bungcang hi tui ṭum ah kan rak zoh dingmi a si. Hitawk hmun ihsin ka rak siar pei. Rom a tumpi 1 a fate 16nak ah, ziangahtile Khrih ih Thuthang Ṭha cu ka zahpi lo. A zumtu zate hrangah rundamnak hrang Pathian ih huham a si. Judah mi hrangah a si hmaisa ih Grik mi hrang khalah a si ve. 17nak ka rak siar tel ding. Ziangahtile cumi ahcun Pathian ih dingfelnak cu rinnak ihsin rinnak ah a lang. Mifel cu rinnak in a nung ding, ti ih ngan a si bangin kan siarmi parah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak leh hram seh. Pathian hmaiah kun in thlacamnak tawite ka rak nei ta pei. Kan Pa kan Pathian, na Thuthang Ṭha na thawkkhummi Baibal sung ihsin kan forh ding ih hi online hmangin a ngaitu zate Bawipa na Thlarau Thianghlim in nangin in kaihruai dingin le himi thu hmangin tui ṭum ih Bawipa kan sim tumtahmi hi Thuthang Ṭha hi ziangtluk kan hrangah a si ve timi hin na Thlarau Thianghlim in theihter aw. Kan nunnak na kut ah kan lo hlan, rundamtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Paul ih a rak sim bangin Thuthang Ṭha ka zahpi lo a timi hi nang le kei hrangah teh ziangvek in hmual a nei? Zumtu hi Thuthang Ṭha hmang ih rundammi kan si. Paul khal hi Thuthang Ṭha hmang ih rundammi a si. Asinain anih cun hi Thuthang Ṭha hi ka zahpit lo a ti theinak hi ziangvek a si? Nang le kei tuini ah amah Paul a sim hnu ih hlapi ih ra ummi pawl hrangah teh Thuthang Ṭha hi kan hrangah ziangvek ha a si? Paul in hitawkah Thuthang Ṭha a zahpit lonak thu cu fiang takin kan hmu thei, cumi cu rundamnak a pe thei. Cu lawng hman tawk loin ziang a ti, Pathian ih dingfelnak a langnak thu khal hi kan hmu a si. Tunaite ah tla himi bungcang thawi sermonnak tampi kan ngai zo ding ih, curuangah sim tam a ṭul in ka thei lo ih khalam kha cu. Asinain tuini ah ka sim tumtahmi cu hi Paul in Thuthang Ṭha hi ka zahpi hrimhrim lo a tinak hi ziangvek ruangah a si pei, ziangvek in Pathian in tuini ah Thuthang Ṭha hi a hmu a si pei, ziangvek in hi Thuthang Ṭha kanmah in rundamtu teh ziangtluk in a thupi a si pei? Tui caan ah thu pathum tein hitawk hmangin kan rak zoh ding ih, a pakhatnak ah kan hmuh theimi cu ziang a si tile Thuthang Ṭha hi tuini ah nang le kei khal in kan zahpi ding a si lo zianak cu ziang si tile hi Thuthang Ṭha hi tuini ah a bang aw lai a si. Thuthang Ṭha hi a bang aw ringring lai a si. Pathian in mi a rundamnak Thuthang Ṭha hi Paul ih a rak zahpi lomi kha tuini khalah a bang aw a si. A thleng dang aw hrimhrim lo. Amah lawngte a simtu in a dang zawng in kan sim menmi a si. Tio, hrekkhat cun zumnak hi tuahnak in kan polh. Cu lo asile zumnak hi dan thlunnak in maw kan polh, zumnak hi tuahṭhatnak in maw kan polh, a phunphun kan rak polh. A simtu sawn in kan sim dik lo sawnmi a si. Asinain amah Pathian thu lala hi Paul in power a nei a timi ah hin tuini tiang hi power a nei ringring a si. Paul ih san ah power a rak nei ih tuini nang le kei Paul hnu ihsi in kum 2000 lai ra umtu hrang khalah hin a power neihnak hi ziang si ding a thlau thlau hrimhrim lo a si. Curuangah tuini ah ziang si kan hmu thei tile hi Thuthang Ṭha hi Paul in a rak zahpi lo ti cu thuanthu ah a cang zo. Asinain nang teh tuini ah, kei teh tuini ah ziang ruangah so zahpi lovin kan sim sinsinnak ding? Ziang a si tile hi Thuthang Ṭha hi a danglam lo a si. Pathian in thupi a rak timi kha, Paul san khalah thupi a rak timi kha, tui caan khalah hin thupi in a rel thotho. Paul san ah hi Thuthang Ṭha in ziang a ti? Thuthang ṭha cu huham a ti. Cun Thuthang ṭha cun ziang ti, dingfelnak a hring a timi pawl hi tui khalah a zumtu pohpoh cun cumi an nei thei thotho a si. A va sunglawi lawmmam ve. Cui Thuthang ṭha cu nang le kei in kan tlintawk te rak sim theinak chance kan nei hi a va sunglawi lawmmam ve ti au. Curuangah si Thuthang ṭha hi zahpit ding a si lonak, century tampi, kum zabi tampi lan rero hmansehla, ram tinah feh in, ram tinah a phunphun siangpahrang sual, siangpahrang ṭha um hmansehla, hi Thuthang ṭha hi a danglam thei lo. Technology a phunphun in kai rero hmansehla, tui hnu kum za lai khal feh khal sehla, hi Thuthang ṭha hi a piong le thei hrimhrim lo ding. A sinak cu amah kel ringring thotho a si. Curuangah Paul khal in a san ah a rak thei tuk. Ziangahtile a nunnak ah cu Thuthang ṭha in a rak feh tlang thluh zo. Curuangah Paul cun ka zahpi thei hrimhrim lo a ti. Nang le kei in teh tuini ah kan zahpi pei maw? Ziang ruangah so kan tlintawk te kan sim lonak san ding si lo maw? Ziangah si tile hi Thuthang ṭha hi Pathian ih a thawk khummi a si. Pathian ih thu a si ruangah cui Thuthang ṭha cu ziangtik hmanah a sinak ti niam a theih cuang lo ih mi nun a neh thotho a si. Tuini ah ca ṭha ṭha siar ding a um, tuini ah a phunphun zoh ding ṭha khal tampi a um, tuini ah ngah ding ṭha khal tampi a um. Asinain hi Thuthang ṭha tluk ih mi nunnak nehtu pakhat hman an um cuang lo. Amah text lalai a simmi cu ziang si tile huham a nei a ti. A text lalai a simmi cu mi nun a ti danglam a ti. A text lalai a simmi cu ziang si tile Pathian dingfelnak cu rinnak ah a ra lang a ti. Curuangah Paul in a san khalah a rak zahpi lo. Kannih khal hi Thuthang ṭha hi kai hnget ringring uh si. Kan ram tuah hitivek boruak kan thleng, asinain leh hnu a ṭhat caan a um ding. Thuthang ṭha kha ziang kan siar lo caan a um lai ding. Tio, cun technology a sang vivo ding hi ziangtinkim kan standard a sang vivo ding. Asinain hi Thuthang ṭha hi thleng cuang lo ding. Hi Thuthang ṭha hi century tampi test a si zo. A sinak hi pakhat hman, degree pakhat hman a niam dah lo. A si dan vekin a si ringring a si. Unau, tuini ah Pathian Thuthang ṭha kan zahpit lonak ding le Pathian Thuthang ṭha ah ziang vek kawhhran kan si khalah kan zahpit lonak ding san cu ziang si tile hi a sinak Thuthang ṭha hi a thleng danglam aw dah lomi ruangah hin si. Curuangah cumi kaitu hi tuini ah kan si pei uh, mino kan si tla le cumi hrangah kan nunnak kan phum aw pei uh, pa le nu pa kan si khale cumi hrangah kan nung sinsin pei uh, cumi Thuthang ṭha a karhnak dingah kan ṭuan sinsin pei uh. Thuthang ṭha hi buaipi ta tlak lo lo, nun khal ih nunpi ta tlak lo lo si ti hi, hitawkah Paul amah testimony hrimhrim ih a relnak hmangin kan hmu thei a si. Asile nang le kei teh ziang vekin himi Thuthang ṭha hrangah kan nunnak, kan caan, kan poisa, kan neihnak, kan ziang tluk pek na huam ve? Cumi cu tuini ah nangmah le keimah bulpak tak ih kan rak san dingmi a si. A pahnihnak ah Paul in ziang ruangah so hi Thuthang ṭha hi a zahpit lonak? A pahnihnak cu ziang a si tile hi Thuthang ṭha ṭultu hi tuini tiang a bang aw ringring thotho a si. Hi Thuthang ṭha ṭulnak hi tuini tiang Paul san ah an rak ṭul. Ziang a ti tile kha, fate 16nak binak ah cun ziang a rak ti tile, a zumtu zate hrangah rundamnak hrang Pathian ih huham a si. Judah mi hrangah a si hmaisa ih Greek mi hrang khalah a si ve ti. Judah, Greek a vun ti ve tein a huapmi cu si lo maw? Gentile le hi Judah kha si mei. Cutikah mi zate hrangah si thotho. Hi Thuthang ṭha hi maw, khalai ah cun Judah le cumi pawl an ṭul nan tuah cun kan ṭul nawn lo ti a theih lo. Tuini ah kan ṭul ringring mi, number one, bulpak in kan ṭul. Number two, innsang in kan ṭul. Number three, kawhhran tin in kan ṭul i leilung tlun pumpi in a ṭulmi cu Pathian thu thotho a si. Zohhnik uh, Pathian thu lawng hin daihnak a um, Pathian thu lawngah fimnak a um, Pathian thu lawngah, ziang kan ti ding, nun hnangamnak taktak a um. Tuini ah leilung tlun mi, si lo maw, fimnak a karh zai deuh deuh kan ti, fimnak a ṭhang kan ti, neihnak a ṭhang kan ti, theihnak a ṭhang kan ti, a dik ṭheh. Tu ah tla cun AI a nasa tak, ziang vek khalah an hmang rero thlang, photo khalah an hmang, video khalah an hmang, cun tlawng zirnak khalah thesis ngannak a ziang tinkim ah hin AI caan khal in tu ah hin kan lut rero si. Asinain cumi tampi tu ih hnu khalah a lang rero ding nain kan ṭul ringring dingmi thotho cu hi Pathian Thuthang ṭha thotho a si. Curuangah Paul in ziang a ti, Judah mi hrangah a si hmaisa ti, ziangahtile Jesuh Khrih tlanlennak cun hi kawhhran din a sinak hi Judah ram a si ruangah Judah le Pathian hnamthlan pawl hrangah hin number one a si a ti, amah Paul lala khal hi Judah mi a si. A pahnihnak Greek mi hrang khalah a si ve a ti. Curuangah ziang si, mi zate hrangah a sinak thu kha hitawkah hin kan hmu. Tuini ah Kannih kan Kawlram khal in ziang ha kan ṭul bik a si, cumi kan ṭul, cumi ka ṭul, cumi khami ka ṭul kan ti men, kan list thliang thliang men ding nain kan ṭulmi taktak hi rak ngai hnik, ziang ha si ti le Pathian Thuthang ṭha thotho si. Na innsang khalah na ṭul ringringmi cu cumi thotho a si. Tuini ah kan innsang ṭulmi cu, aw, paisa kan ṭul, inn kan nei lo, lo kan nei lo kan ti men ding, motor kan nei lo kan ti men ding. A dik, cumi pawl khal hi kan ṭul ṭheh. Asinain kan basic tak ih kan ṭulmi cu ziang ha si? Pathian Thuthang ṭha si. Cumi cu Jesuh Khrih in ziang a ti? Minung cu sang lawng in a nung lo ding a ti. Sang lawng in a nung lo ding. Hi ei le in kan timi ringring lawng in minung hi a nung lo. Kha cu ruangah voi tampi ah cun si lo maw, kan secondary le hi a pahnih, pathum, pali, panga, paruknak kan ṭulmi kha kan hmu thupi ih number one kan ṭulmi hi kan nunnak ah kan innsang kan rak hmu lo ṭheu. Taktak tein kan ṭulmi cu ziang si ti le amah Pathian thu thotho si. Pathian thu thotho si tuini ah. Cu ruangah cu lawng hman tawk loin hi kumkhua nun kan neihnak dingah cun ziang si ti le hi Thuthang ṭha thotho. Cu ruangah si Greek mi pawl an fim aw, fim lutuk Paul san khalah cun a ngannak hi zoh hnik uh, Rom a si. Rom ah cun kan theih dingmi cu a lulu in cun mifim mithiam maktarau umnak a si. An ṭulmi cu Thuthang ṭha thotho si. Judah mi pawl teh an ṭulmi cu Thuthang ṭha thotho si. Pathian mi kan si, dan kan nei an ti lengleng nain ziang an ṭulmi Thuthang ṭha thotho si. Cu ruangah tuini ah inn tin, hnam tin, mi tin ih kan ṭulmi cu ziang ha si? Thuthang ṭha si. Cu ruangah hi ṭulnak hi a thleng danglam aw dah lo. Paul san ah an rak ṭul ciamco nain 1900 hrawng in kan ṭul nawn lo ti rel a theih lo. Tuini khalah kan ṭul thotho a si. Kan ṭul bikmi cu Pathian Thuthang ṭha thotho a si. Cu hi leilung tlun ih ṭul bikmi hi a ṭulnak hi tuini ah a bang aw ringring lai a si. Unau, cu ruangah himi ṭul bikmi ah Pathian in a lo ko ih, himi ṭul bik ah na thiam tawk, na neih tawk, na sian tawk Pathian hrangah pe dingah tuini ah Pathian a lo ko. Cucu lungawi takin na cohlang thei pei maw? Cucu lungawi takin kei teh ka cohlang thei pei maw? Ziang si Pathian hrangah a phu kha kan pek ngammi tuini ah? Voi tampi cu si lo maw, kawhhran ih malte vun ṭuan le malte cumi khon a tam tla he cu kan phunzai bet lai sap bai. Ai, Pathian ih kan hrang rundamnak in tuahmi hi kan vun ruat a si ahcun kan pekmi tla hi cu siar tham hman a ti hrih lo si. Unau, tuini ah cutluk leilung tlunmi in an ṭul ih, cutluk na ṭul ih, na innsang in ṭul ih, kan kawhhran in a ṭul tikah, cumi hrangah nang teh ziangzat na pe siang ngam aw? Nang teh ziang vekin tuini ah cucu na hmu aw? Aw, cutluk ih leilung tlun ṭulmi si khawi. Kei teh ziang, cumi ṭulmi cu ziangtin ka tuah ve ding, ziangtluk na thinlung ah tuini ah um? Paul cun ziang a ti, ka zahpi hrimhrim lo a timi in ziang ti, khuitawk khalah, ziang tik khalah, ziang vek caan si khalah ka ready a tinak si cu. Ziang vek a si khalah kei cu ka sim ding, kei cu ka phuang ding a tinak thawn a bang awmi a si. Zumtu unau, tuini ah hi Thuthang ṭha Paul ih a rak zahpi lonak cu ziang si ti le ṭulnak hi a thei fiang lutuk. Tuini ah Pathian Thuthang ṭha phuansuahnak siseh, Pathian Thuthang ṭha simnak hi kan zahpi lonak ding, kan nun hrimhrim ah Pathian thu kan zahpi lonak ding san cu number one ah kan rak sim zo. Ziang si ti le a huham hi a danglam dah lo. Hi Thuthang ṭha le a huham hi a bang aw ringring. Caan a rei ruangah a piawh deuh ti vek a um lo. A bang aw ringring. A pahnihnak ah a ṭulnak hi a bang aw ringring. Paul san lai an rak ṭul vekin tuisan khalah kan ṭul thotho a si. A netabik ah a pathumnak ah ziang si ti le Pathian in phuangsuaktu ding ih a mithlan hi amah keel thotho a si. Pathian in himi Thuthang ṭha phuangsuaktu ding ih a mithlan hi amah keel thotho a si. Amah keel ka timi cu zumtu thotho si in hman duh. Maw? Tu Paul san ah cun zumtu a hmang ih, tuisan ah cun mithiam, bukdahmi, cumi a hmang ti Bible ah kan hmu lo. A hmanmi, himi Thuthang ṭha sunglawi phuang ding ih a mi hman duhmi cu mi bang aw thotho a si. Zo si? Nangmah le keimah rundamnak a cotu, rundamnak a fiangtu, nun Jesuh Khrih ih a neitu kha in fial thotho a si. Curuangah si Paul in a rak thei lutuk, a san lai khalah ziang a ti? A tlunah kan zoh a si le, Greek pawl hnenah khal leiba ka nei a rak ti. Cun a fate 15nak ah cun, curuangah nannih Rom ih ummi pawl hnenah khalah Thuthang ṭha cu ka ti thei tawk sim dingah ka tiar cia a si a ti. Cun ka zahpi lo a ti lala. Tio, ziangah si ti le Paul in a thei aw lutuk. Aw, Pathian ih a mi hman himi Thuthang ṭha ropi phuangsuaktu dingah cun bukdahmi a hmang dah lo ding. Muslim mi ṭha deuh tla a hmang cuang lo ding. Sakhaw ṭhatnak meimei mi ṭha le cathiam men tla a hmang lo ding. Mi aa te kan si khalah, amah rundamnak neitu cu pa cu nu hi a lo hmang duh thotho. Kha tuini ah 21st century ah kan um i, cumi a mi hman duhmi pawl hi zo ha si? Amah ah nun a neitu, Jesuh Khrih a neitu, nangmah le keimah thotho, a kohhran thianghlim thotho si, Pathian in tuini ah a hman duh thotho. Ziangahtile fate 17 ah, ziangahtile cumi ah cun Pathian i dingfelnak cu rinnak ihsin rinnak ah a lang. Mi fel cu rinnak in a nung ding ti a ngan a si. Hna mi fel a timi hi Jesuh Khrih zumnak a neitu hi himi ah hin si a lang ding a ti. Cumi a langmi pawl hnen ah Pathian in hi Thuthang ṭha hi in trust a si, in entrust ka ti kei cu, in pe a si, himi Thuthang ṭha sim dingah. A va sunglawi lawmmam ve. Curuangah mi zohhlah tla kan thei ding i tampi cun hi Thuthang ṭha lawng hi nun sung buaipi tlak a si, at tlak tiang khawp i buaipi tlak a si a rak ti. A va dik lawmmam ve. Tu ah buaipi ding tam maw? Tam lutuk tuini ah. Minung milai pakhat kan si bangin tampi buaipi ding a um. Cun a buaipitu pawl khal kha an sual an palh tinak si loin, sinan a tlak deuh deuh ti zong hi kan compare a si ahcun hi Thuthang ṭha hrang i buaipi, hi Thuthang ṭha hrang i a ziang le kan dah i kan rak tel hi tel tlak, buaipi tlak, nunpi tlak a si zia hi hitawk ah hin kan hmu. Ziangahtile Pathian i a mi hman hi tu century hin a thleng danglam cuang lo, a keel thotho in hmang. Zumtu mi aa te kan si khal le cu thotho a hmang ding. A at ruangah, degree a neih lo ruangah tin Pathian in hnawl cuang lo. A Thuthang ṭha phuan duhnak a neitu pa nu cu tuini a lo hmang thei a si, zumtu unau. Curuangah Paul in ziang ti, Thuthang ṭha cu ka zahpi thei hrimhrim lo a ti. A nunnak ah a thei fiang lutuk, tuini tiang Pathian a mi hman duh pawl khal hi amah Paul cathiam bik ihsin Peter, Salamo ngakaitu men khat a hmang ṭheh ti hi Paul khal in a thei tuk. Curuah buaipi tlak a sinak hi tuini ah kan hmu thei a si. Curuah ziang ruangah so Thuthang ṭha hi kan buaipi lawmmam ding? Ziang ruangah cutluk lawmmam a thupi? A Thuthang ṭha sinak a thleng danglam aw dah lo. A ṭulnak khal a thleng danglam aw dah lo i Pathian i a mi tirhmi khal hi a thleng danglam dah cuang lo. Cu nang na tel, kei ka tel a si hi Pathian Thuthang ṭha phuansuahnak ah voi tampi cu ti, event kan si lo ruangah, pastor kan si lo ruangah, Bible zirhtu kan si lo ruangah, kohhran i minister pakhat khat kan rak si lo ruangah, kei cu ka tuah dingmi si lo vek ah kan rak ruat. Asinan zoh hnik uh, Thuthang ṭha hrangah hin cun Paul in ziang vek a si khalah kei cu ka zahpi lo a ti. Paul in a tlunah ziangtin a sim bet, a fate 14, 15nak kan siar a si le Paul in hi Thuthang ṭha cahnak huham a theih tuk tikah ziang a ti? Thu pahnih in a sim. Number one cu ziang si ti le, keimah le keimah leiba nei in ka ruat aw ti. Keimah le keimah leiba nei in ka ruat aw ti. Voi tampi mah le mah leiba nei i kan ruat awk lo a si ahcun, hi Thuthang ṭha sim duhnak hi um lo ding. Paul in leiba a neihnak hi pahnih in a tarlang. Pakhatnak cu Pathian hnenah a si. Pathian hnenah leiba ka nei. Ziangahtile i rundam i, i rundam kha kei cun, aw, ka lungawi ti men ding a si lo. Pathian parah leiba ka nei. Tuini ah teh Pathian parih leiba hi kan thei maw? Cun a pahnihnak i leiba neihnak cu Rom pawl, hinah in ziang a ti, Rom, Greek pawl hnenah a ti, mifim, mithiam pawl hnen khalah ziang a ti, leiba ka nei a ti. Curuangah Pathian parih leiba a neih rualrual in milai hnen khalah leiba a nei. Cucu Pathian Thuthang ṭha karhzainak dingah a si. A pahnihnak ah cun ziang a ti Paul in, ka tiar cia a ti, ka ready cia a ti. Cucu a ready-nak cu ziang si ti le Pathian Thuthang ṭha phuansuahnak ah a ready i Pathian Thuthang ṭha karhzainak ah a ready ve thung a si. Tuini ah teh, hi Thuthang ṭha hi tluk Paul in a zahpit lomi hi, cun mi tu ah kan rak sim zo, a thupit zia, Paul in a rak tep zia thu si lo maw? Cumi kan theih hnu ah teh, tuini ah nang le kei teh, ziang vekin hi Thuthang ṭha hrangah pumpek awk kan ngam? Curuangah unau hitawk online si a rak ngaitu kan zaten kan ruat le sal pei uh. Ziang ruangah so hi Thuthang ṭha hi century tampi, kum tampi hnu khalah a thupitnak ringring? Ziang ruangah so zahpit lo i kan phuan sinsinnak ding, kohhran tinin, bulpak tinin kan phuansuahnak ding cu ziang ruangah si? Number one, a Thuthang ṭha a thleng danglam aw dah lo. A ṭulnak, Salomo, kan ṭul zia hi a danglam thei cuang lo. Kan ṭul ringring. Paul san in rak ṭul veng tui khalah kan ṭul. Culo hman tawk lo, Pathian i a mi hman, himi tuahtu, himi sawngyuattu dang i hrang i a mi hman hi nangmah le keimah zumtu thotho a si. A si le Paul i a ti vekin leiba ka nei, ka ready, kan ti ngam ve pei maw? Kan zaten kan ruat tlang pei uh. Kan simmi parah Pathian in a thar in kan zate hrangah thluasuah in peksak le hram seh. Ka lungawi.